Reit, os yw rhywun yma o Bala? Os yw rhywun yma 'di bod ar noson allan yn Bala ar nos Sadwrn? Oes. Da iawn. Ella newch chi uniaethu efo hyn. Mae'r gerdd yma, yr enw ydi Diawl o Ffeit yn Bala. Un hwyrnos ym Meirion, dafarn gysurlon y des y nŵr rhadlon. Wel, dyna i chi le. Rhyw foi od o Langwm yn rhigian yn bendrwm a dynes ar opiwm ddim cweit yn ocê. Y mamau go nobol yn reit anghyfrifol yn trefnu cân actol ar fyrddau bach pren, a dyn o Lanuwchllyn yn chwil ar benderyn yn ailadrodd englyn gan fwydro fy mhen. Y ffarmwrs yn ordro 10 peint ar ôl godro yn siarad am shagio y birds yn dewa. Rhyw ferch o Langollen yn ymddwyn fel clomen wrth wneud dawns y glocsen yn chwifio ei bra. Ac wedyn, o nunlla daeth 3 gŵr o'r Bala oedd am gynulleidfa rownd ochr y bar a hogyn o Cerig na chymrodd ei ffisig. Yn nesyn sigledig a'i sgwyddau yn sgwâr. Ar hynny yn hirben daeth 4 o Gorwen a landio'n ddiangen yng nghanol y drin a chriw o Ddolgellau a 2 lanc o'r sarnau heb ran yn y dadlau a gododd yn flin gan dasgu sbre strongbo dros ben Marged Caio y twat sgrechiodd honno a lluchio ei gin. I drio heddychu daeth boi o dde Cymru. Nawr bois, meddai'n crefu, ni'n ffrindiau ma'n hyn. Fuck off, fucking wntw, medd llais uwch y twrw. Ac arwydd oedd hwnnw i bethau droi'n flêr mewn dim roedd melinau o freichiau a gwydrau, ciws pŵl a chadeiriau yn syrthio fel sêr ac yna gwych sgrechian teiars pick-ups tu allan a'r ffeit yn sŵn seiran yn pwlio i'r stryd. Y dafarn oedd ŵan fel neuadd Gynddylan a finnau'n fy unfan yn gegrwth a mud. Roedd sawl un heb ddannedd a'r meddwyn bach rhyfedd o Langwm yn gorwedd ar lawr yn K.O. Y barmed yn crio, ond wel dyma drio cael un peint bach eto. Roedd hynny'n no-go. Mewn tristwch mawr felly, dychwelais i'm llety, gan weld fy nghyd Gymru ar wasgar drwy'r dre. Cyn codi fy nghalon un noson y Meirion, doedd yna ddim Saeson yn agos i'r lle.